Koko. Sipoti pehē ni. Kole atu ki he kau pule fale, ke mau ke kau fakafofonga mei he discus. Discus senior pea mo e open boys pea mau kamata ia he taimi ni. Ko e kole atu fakaongo mai mei he tātā, mita 200 pea mau ke fakahoko. Senior, high jump ʻa e senior pea mo e open boys pea mau mo ia he taimi ni. Ka ko e kole atu, final ʻo e mita 200, ʻo fakaongo mai he tātā. Ko e kole atu, ke mau ke fakahoko ia ka ko e kau feʻauhi ʻoku lele ʻi he tau ʻi he puna. Ke kiʻi fakaʻilongaʻi atu pē kae lele ʻa e mita 200 ia ʻi he taimi ni. Kae toki hao e tokotaha fakaʻosi ʻene puna. Ko e kole atu kau pule fale, mita 200 ke mau ke teuteu ia ka fakahoko he taimi ni. ʻaki e kiʻi ngaungau pē ka tau hoko atu. Lele mita ʻe 200. Lele mita ʻe 200 fiemaʻu ke fakahoko he taimi ni ʻi he Junior Girls, ʻoku ʻi ai ʻa Esther Lelenga, LTS, Paea Talia Kenani, Lesieli Hungalu Kahana, Maata Uele, LTS, Lavinia Laukau Kenani, Meleafe Halaifonua Kaufana. Inter Girls, ʻoku ʻi ai ʻa Kasanita Simi Kaufana, Sela Maka Lafaʻanga, ʻAtiʻati Hausia Matalanga, Mele Kapani Kenani, Staita Lolohea Kenani, Daphne ʻAnau Kaufana. Senior Girls, ʻAnau Lopeti Kenani, Titia Fainganuku Kenani, Noa ʻEpui Lafaʻanga, Mele Loni Kaufana, Grace Fatafehi Kahana, Monika Peau Kahana. ʻI he Junior Boys, mita ʻe 200, kau fainolo eni, Seti Vea Lafaʻanga, ʻOfa Pungalei Kaufana, Siosifa Poʻahau LTS, Tevita Toʻia LTS, Ioane Lavakeiaho Kenani, Paea Vainikolo Lafaʻanga. Inter Boys, mita ʻe 200, Hene Molia Kenani, Filimoiki Fili Kaufana, Mefiu Kaufusi Kahana, ʻOfeina Finau Kahana, Vaohea Fumalei Kahana, Sione Tupou Matalanga. Senior Boys, Falakiko Vekite Kaufana, Solomone Kamoto Kahana, Penaia Tafea Kenani, Teuhiki Puafa Matalanga, Paula Lama Kahana, ʻAisake Foliaki Kenani. ʻA ia ko e kātoa ia e fānau te nau feʻauhi ʻi he mita ʻe 200. Kole atu kau pule fale, fiemaʻu ke fai mo kamata e feʻauhi ko ia. Tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Kau pule fale, ʻosi maau mai e starter ia. ʻI ai ha fānau ʻoku kau he mita ʻe 200, ka ʻoku kau ʻi he field event ʻi loto, kātaki kau official ʻi loto, fakaʻatā e fānau ko ia kae lele e mita ʻe 200. Ka nau toki foki mai ʻo fakaʻosi ʻenau puna. Kole atu kau pule fale, mou kātaki ke fakatoʻotoʻo pē ʻetau ngaahi event ʻi he ʻaho ni. Fakaongo ki he tama puna. Foʻi mai ke. Kau pule fale, tau mita ʻe 200. Ko e starter ʻoku fakaongoongo mai. High jump ʻa e open pea mo e senior boys. Ka ko e kole atu pē Tangimotia. Ko ʻilo ia e fānau ai ʻi he mita ʻe 200. Kau fiemaʻu ke kamata e mita ʻe 200. Ka nau toki puna ai. Kole atu kau pule fale ko e tau mita ʻe 200 ke fai mo kamata. Naʻe kiʻi mālōlō pē tau lele. Ka ko ʻetau toe foki mai eni ki he fainolo ko eni. ʻE mita 200. Ka ko e lolotonga ni. Lolotonga ni, lolotonga lele foki loto malaʻe ia ʻa e field event. Fānau eni ʻoku feʻauhi ʻi he mita ʻe 200 ʻosi ui atu. High jump. Lolotonga lele ki loto malaʻe taimi ni. ʻA e ngaahi feʻauhi ko ia. When the sun rises over you, lolotonga fakahoko atu ʻi loto malaʻe ʻa e ngaahi feʻauhi ʻi he lolotonga ni. Ko e ʻamanaki foki eni ke tau hoko atu ki he mita ʻe 200. Ka ko e kau fainolo eni ia ʻa e LTSA ʻi he mita ʻe 200. Maau mai nautolu ia. Maau mai e fainolo ia ʻa e LTSA. Ko e faingamālie ko eni, fēfē pē ke fakamālō ia ʻetau kau sponsor ʻi he lolotonga ni. Fakamālō ia pē ʻetau kau sponsor ko ia, ne nau tokoni mai ko ia ki hono fakapaʻanga kae fakamafola atu ʻa e ʻaho hono ua ʻetau feʻauhi kia Rina Siua Māsila ki ʻAmelika, Fetuli ʻAholahi, pea mo e Kamea Freight Services Limited, Toafa Lodge, kia Peni Vakaʻuta, Amisis Food Restaurant, pea mo AJ Store, ko e Pepe pea mo Pusiaki Store and Rental, Nofomuli Filiai, pea mo e Fōtunga Catering and Decoration. Lolotonga ni ʻoku tau fakatatali ko eni ki he fainolo ko ia ʻa e lele mita ʻe 200. Maau mai e kau fakafofonga mei Kēnani ʻi he lolotonga ni. Fakaongoongo atu mo e timi fainolo. Lolotonga ni foki ʻe lele e ngaahi feʻauhi loto malaʻe. ʻA ia ko e high jump pea mo e long jump. Lolotonga fakahoko atu mei loto malaʻe taimi ni. Tau fakatauange pē mou kei mamata mai pē ki heʻetau sipoti. Kau fakataha mo kimoutolu ʻi he houa ni. Ha ngaahi lau momeniti pē mei heni kuo kamata hono tukuange mai ki heʻetau ngaahi lele fainolo ko ia ʻi he mita ʻe 200. Fakaongoongo atu ko e ngaahi timi, kae kamata e feʻauhi. Fakatauange pē kuo ʻoatu e fakamafola ko eni ki he tapa kotoa pē. Mou mamata mai he lolotonga ni, toetoe siʻi pē pea ikuna ʻa e feʻauhi sipoti ko eni ʻa e vahefonua ki he taʻu ko eni. Tau kei kau fakataha pē mo kimoutolu ʻi ha ngaahi lau momeniti mei heni ʻoku kamata mai ʻa e fainolo ko ia ʻa e mita ʻe 200. Tau fakatauange pē, maʻu ha kau tangata heni ke nau lava atu ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻetau kau sipoti ki Tonga. Fuʻu taimi ke kamata e feʻauhi mita ʻe 200. Mita ʻe 200 eni tau kei fakatatali ki ai ki he ʻōfisiale. Mālō kau fana. Kau. Mālō Kahana. ʻI he lolotonga ni ko e timi fainolo eni ia ʻa kau fana, pea pehē foki ki Kahana. Kau fana pea mo Kahana he lolotonga ni. Nau fai ʻenau fakaʻapaʻapa ki he fakafakalāngilangi. Matalanga, mau fakaongoongo atu. Matalanga. Lakufaʻanga. Mālō Kahana. Ko e kau fakafofonga eni mei Fale Kahana. Fainolo mita 200. Matalanga eni ʻoku tōtō mai he taimi ni. Toʻo e foʻi tatā ko ena kulokula. Mālō Matalanga. Fale Matalanga eni, nau kau fainolo eni mita 200. Fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa ki he kau fakafakalāngilangi, kau ʻōfisiale. Lolotonga lolo, loto e taimi ni ʻa e field event ni. Lakufaʻanga. Lele fainolo mita 200, Junior Girls. Feʻauhi ai e toko ono. Esther Lelenga LTS, Paea Talia Kenani, Lesieli Hungalu Kahana, Maata Uele LTS, Lavinia Laukau Kenani, Meleafe Halaifonua Kaufana. Taha ʻi he toko ono ko eni te ne kahoa e fuʻu mētali koula ʻi he ʻaho ni. ʻAmanaki eni ke fakahoko mai ʻa e lele fainolo. Lele fainolo mita ʻe 200. Mita ʻe 200. ʻA ia ko e Lupi. Maʻu mai e starter, maʻu atu e tepi. Maʻu mai starter, pae fana taimi ni. Tonga mai kau lele ko eni. Taki mai he fofonga ko eni mei Kahana. Kahana Lakufaʻanga. Kahana Lakufaʻanga. Kahana Lakufaʻanga. Kahana Lakufaʻanga. Kenani. Kahana Lakufaʻanga, Kahana Kenani. ʻOsi mavahe mai ʻa e fofonga ia ko eni mei Kenani. Kenani laki ua. Laki ua pē ʻa Kenani, ē? Kenani Lakufaʻanga. Ko e fainolo ko ia. ʻAve e koula mo e siliva ki Kenani. Maʻu ia he ongo fakafofonga pea mei Kenani. Kenani. Fakamanatu atu pē ki he kau lele. Tau hoko atu eni ki he starter, fakamanatu pē ki he fānau. Tauhi mai honau leini ʻi heʻenau lele. Hoko atu eni ke lele hoko. Fakafofonga eni mei he Fainolo fānau Kēnani ʻe ua. Loto. Mita ʻe 200. Maʻu mai ko Lakufaʻanga pea mo Kēnani. ʻOku ʻi ai ʻa Kasanita Simi, Kafana. Selamaka, Lakufaʻanga. ʻAtiata Hausia, Matalanga. Mele Kāpani, Kēnani. Sitaita Lolohea, Kēnani. Tefini ʻAnau, Kafana. Kole atu fakamanatu, lele pē ho leini. Lele pē ho leini. ʻE ala fakataʻeʻaongaʻi hoʻo lele, kapau ke toe lele koe ha leini kehe. Kole atu ki he sitāta fakapapauʻi ʻoku nau lele mai honau leini. Tau fakaongoongo pē eni ki he kau sitāta. ʻIo, hinehina te me fuka tepi. Leini fānau, telia naʻa ke ongosia ʻi he lele. Pae fana ko eni, tuku mai kau lele ko eni, taki mai foki mei he Kaufana. Kaufana. Kaufana ni ʻoku tuli hake Matalanga ʻi loto. Kaufana Matalanga. Kaufana Matalanga. Afe mai eni ki he hangatonu, taki mai e fofonga ko eni. Pea mei he Kaufana. Kaufana Lakufaʻanga. Kaufana Lakufaʻanga. Kaufana Lakufaʻanga. Kaufana Lakufaʻanga. Kaufana Lakufaʻanga. Kaufana Lakufaʻanga. Kaufana. Lava ia e lele ko ia. Maʻu ai e koula ia Kaufana ʻi he lele fainolo ko ia. Maʻu ai e lele ko ia ʻe Kaufana. Kole atu pē ki he sitāta, ʻoku ʻosi ʻi ai pē leini ʻoku tuku atu. Sitāta, ʻoku ʻi ai pē leini ʻoku ngāueʻaki, ʻosi ʻoatu pē ia ʻi he pepa, fakatatau ki ai. Ke aʻu mai ki heni ʻoku ne tauhi mai pē hono leini ko ia. Kole atu ke fakapapauʻi, ko ena ʻoku ʻosi ʻoatu pē leini. Ka fakatonutonu ʻoku maʻu pē ia heni ʻi he pepa. Tauhi mai e ngaahi leini ko ia ke ngāueʻaki. He ʻoku ʻi ai e fānau kuo kolosi ia he leini. Ka kuo pau ke fakatonutonu pē pea mei he pepa. Maʻu mai sitāta. Maʻu atu e tepi. Maʻu atu e tepi mo sitāta. Teitei ke tuku ange mai e kau lele ko eni. Leini ʻuluaki, Kaufana, leini ua, Kēnani, tolu, Kēnani. ʻAnau Lopeti, Kēnani. Pae fana, tuku ange mai e kau lele ko eni. Kamata ke mavahe hake ʻa Kēnani ia ʻi loto. ʻAnau Lopeti ena ʻi loto mo Kaufana. Kahana, ʻAnau Lopeti, Kahana. Kēnani, Kēnani. Nau fetulituli mai pē taimi ni, Kēnani. Kēnani, ʻAnau Lopeti mo Kēnani. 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 Lakufaʻanga. Tolu Kēnani. Mālie ʻaupito e lele ko ia. Maʻu e ʻuluaki ia ki Kēnani, ua Lakufaʻanga. Sai pē kapau ʻoku ʻi ai ha tolu ʻa Kēnani. Maʻu pē ʻetau meʻa faitā mei he toki vete mei ai. Mālō. Junior Boys. Junior Boys eni tau hoko atu. Feʻauhi mei ai Setivea Lakufaʻanga, ʻOfa Fungalei Kaufana, Siosifa Poʻau LTS, Tevita Toʻia LTS, ʻIoane Lavakeiaho Kēnani, Paea Vainikolo Lakufaʻanga. Ko e kātoa ia e fānau nau feʻauhi ʻi he Junior Boys. Maʻu mai sitāta. Maʻu mai sitāta, ē. Maʻu eni mo Tepi. Fainolo eni mita 200. Pae fana, toka mai kolo kani. Taki mai fakafofonga ko eni mei Kēnani. Kēnani eni ʻi muʻa. Kēnani Lakufaʻanga. Kēnani Lakufaʻanga. Kēnani Lakufaʻanga. LTS, LTS naʻe ʻi loto. LTS ʻi loto. LTS eni ʻoku ne taki mai ʻi loto. LTS. LTS. Kēnani LTS. Kēnani LTS. Kaufana. Kēnani LTS Kaufana. Kēnani LTS Kaufana. Kēnani LTS Kaufana. Tau hoko atu eni. Fakafoki pē. Mālō. Fakamālō atu ki he TV Tonga, kei tataki hotau fatongia. Lahi ʻaupito e ngaahi palema ka ʻoku malava pē ʻo vete. Mita ʻe 200 fānau tangata lotoloto. Hene Mōlia Kēnani. Fili mo Ika Fili Kaufana. Mefiu Kaufusi Kahana. ʻOfeina Fīnau Kahana. Vaohea Fungalei Kahana. Sione Tupou Kaufana. Teuteu ke tau hoko atu eni ki he lele ko eni. Fainolo pē mita 200 ko eni. Lele mita ʻe 200 fānau tangata lotoloto. Maʻu mai sitāta. Maʻu atu e Tepi. Mita ʻe 200 eni. Fainolo, tangata lotoloto, intermediate boys, pae fana taimi ni. Tukuange mai kolo ko eni taki mai Matalanga. Matalanga Kahana, Lakufaʻanga. Matalanga Kahana Kaufana. Matalanga Kahana Kaufana. Kaufana Kahana Matalanga. Kahana. Kahana Kaufana. Kaufana Kahana. Kaufana Kahana. Kahana Kaufana. Kaufana Kahana Kēnani. Kaufana, ua Kahana, tolu ʻa Kēnani. Mālie ʻaupito e lele ko eni fānau tangata lotoloto. Teuteu atu, lele mita ʻe 200, fānau tangata lalahi. Ko e senior boys. Falakiko Vehikite Kaufana. Solomone Kamoto Kahana. Penaia Tafea Kēnani. Teuhiki Puafa Matalanga. Paula Lama Kahana. ʻAisake Foliaki Kēnani. Tau hoko atu eni ki he fānau tangata senior final mita ʻe 200. Lele fainolo fānau tangata lalahi. Mai fakafofonga Kēnani, Kaufana, Kahana, Matalanga, Lakufaʻanga. ʻIo, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku kau mai fainolo ko eni, ko Sione Saipaia, fainolo senior boys, mita ʻe 200. Pae fana taimi, tuku mai kau lele ko eni. Taki mai fakafofonga ko eni mei Kēnani, tulituli hake Kahana ʻi loto. Kahana, Kēnani, Kahana. Kahana, Kēnani, Kahana. Kahana ʻe ua. Kahana, Kēnani. Kahana, Kēnani. Kahana pea mo Kēnani. Kahana, Kēnani. Mavahe mai ʻa Heilala Tangitangi ia. Kahana. Kahana, ʻuluaki. Ua, mo e tolu, toki vete pē, pea mei he Tepi. Kahana ia. ʻUluaki ia Kahana he lele ko ia. ʻA e feʻauhi, fānau tangata lalahi, senior boys. Ko tau hoko atu eni ki he open boys. ʻI he lolotonga ni. Open boys. ʻI he lolotonga ni. ʻOku ʻi ai e fakafofonga heni mei he Matalanga. Lele mita ʻe 100, Open Boys. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi he laʻi pepa he taimi ni. Ko eni kuo nau tuku. Pā e fana taimi ni, tuku mai kau lele ko eni. Taki mai ʻa Matalanga. Matalanga. Matalanga, Matalanga. Kahana. Matalanga eni ʻoku ne taki mai lele ko eni. Matalanga, Matalanga, Kahana. Matalanga, Matalanga, Kahana. Matalanga, Matalanga. Haʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Matalanga. Ua Matalanga, tolu ʻa Kahana. Open Boys. Ka ko e fakatokanga atu, ne teʻeki ke ʻasi ia he laʻi pepa. Fakaʻaliʻali pē. Mālō Matalanga. Lele ko ia, fakamaʻu ʻe Matalanga. Lava ia e ngaahi lele fainolo ko e mita 200. Tau kiʻi mālōlō, lolotonga lele pē ʻa e malaʻe. Ka mālō atu lava ʻa e ngaahi field event. Kia ʻohi ko e mita 200. ʻA ia ko e tau track event hoko ko e mita 400. Kau pule fale. Teuteu ki ai. Kātaki pē, teuteu ange hoʻo kau lele mita ʻe 400. Lele final mita 400. Kau ʻōfisiale eni nau kei. Lolotonga fakahoko ʻi loto malaʻe ngaahi feʻauhi ai. Tau ʻamanaki foki eni ke tau hoko mai ki he fainolo ko ia mita ʻe 400. ʻI he hoko atu ko eni. Lolotonga lele pē loto malaʻe e ngaahi feʻauhi. High jump e fānau tangata. Lolotonga lele atu mei loto malaʻe. Feinga vale ko eni ʻoku fēfē pē ke fakamālōʻia e kau sponsor. Ko Lina Siua Māsila, Petuli Aulahi mo e Kamea Freight Services. Tofa Lodge. Pehē foki ki he Ami Seafood Restaurant. Pea mo e AJ Store. ʻA Pepe mo Pusiaki Store mo e Rental. Nofo muli fili ai. Pea mo e Fōtunga Catering and Decoration. Mālō ʻaupito hoʻomou kei mamata mai. Tau kei fakaongo ko eni ki he fainolo ʻo e mita ʻe 400. Ko e lolotonga ni, lolotonga lele pē field event ʻi loto malaʻe. Shot put mo e discus. Lolotonga lele atu ia mei loto malaʻe. 400. Kau final ʻi he mita ʻe 400. ʻOku ʻi ai pē mei he tau kamata. Moutolu ko ena ʻoku ʻikai ke mou lava mai ki he malaʻe ni he ʻaho ni, lava pē ke hū pē ki heʻetau live stream ko eni Funga Fonua. Siosio mai pē mei ʻapi. ʻI he lolotonga ni tau kei fakatatali ai ki he fainolo ʻa e mita 400 takai taha. Hili pē ha ngaahi miniti siʻi mei heni te tau talitali ai ki he fainolo ko ia mita 400. e kau fainolo eni he mita ʻe 400. He junior girls, Pinehele ʻOlie mei Lakufaʻanga, Vaea Talia mei Kēnani, Lamia Laukau mei Kēnani, Tutanga Suluka mei Kaufana, Esther Lelenga mei Kaufana, Maʻata Uele mei LDS. Kau fainolo he mita ʻe 400, junior girls. He junior boys, junior boys mita ʻe 400. Meiloaki Kafoa pea mei Kahana, Taniela Selui mei Lakufaʻanga, Ioane Lavakeiaho mei Kēnani, Christopher Hau mei Kēnani, Tevita Toʻa mei LDS, mo Taufa Kivalu mei Kaufana. Viko. ʻE Lupe. Lupe. ʻI he intermediate girls mita 400, finalist for 400 meters. Sela Maka mei Lakufaʻanga, Mele Kapani mei Kēnani, Cassandra Sim mei Kaufana, Maʻata Tuangalu mei LDS, Tonga Vaenuku mei LDS, Tevela Lasalosi mei LDS. Intermediate boys, Filimone Fili mei Kaufana, Sosifa Taifote pea mei Kaufana, Uho Iongi mei Kēnani, Tuineau Lavakeiaho mei Kēnani, Sifa Vaomotou mei Matalanga. Senior girls, fainolo he mita 400. Lotononga ʻEpui mei Lakufaʻanga, Kinemoa mei Matalanga, ʻAnau Lopeti mei Kēnani, Linda Fainganuku mei Kēnani, Mele Loni mei Kaufana, mo Sela Luau mei Kaufana. ʻI he senior boys, fainolo mita 400. Paea Vave mei Kahana, Fine Kaumataili mei Lakufaʻanga, Sifa Mahoni mei Matalanga, Sione Kei mei Kēnani, Solomone Kamoto mei Kahana, mo Kaspiani ʻEpui mei Matalanga. Ko e kau fainolo ia he mita ʻe 400, kole atu ki he kau pule fale, teuteu ange e kau fainolo ko eni ki he mita ʻe 400. Fakatokangaʻi e kau ʻōfisiale ko ē ʻi loto malaʻe. Triple jump ʻa e senior girls mo e senior boys. Te ke aʻu taki mai. Triple jump ʻa e open girls mo e open boys. Discus ʻa e senior boys mo e senior girls. High jump ʻa e intermediate boys mo e intermediate girls. Long jump ʻa e senior boys mo e senior girls. Kātaki e kau head official ki he ngaahi malaʻe ko eni. Fiemaʻu pē mei he kau recorders ʻa e ola ko ia. Viko. atu kapau ʻosi fakahoko ke lolotonga tauhi ʻa e lekooti, pea ke ʻomai muʻa ia ki heni ki he tēpile. Kapau teʻeki ke fakahoko, pea kātaki ʻo fakahoko ange feʻauhi ko ia. Atu pē ui ko eni kau pule fale. Kau pule fale. Teuteu mai hoʻo kau fainolo he mita ʻe 400. Maʻu pē hoʻo teuteu hoʻo kau mita 400. Kātaki tuku mai ia ki he tēniti ko eni fokotuʻutuʻu mei ai e lele. Pea toe atu ai pē kole ko eni he kau official ko ē loto malaʻe ko ē, ngaahi malaʻe ko eni naʻe ui atu. Fiemaʻu ke fakakakato. Kātaki kapau ʻia koe ʻa e ola, pea tuku mai ki he tēpile ko eni ʻa e kau recorders. Pea kapau teʻeki ai ke fakahoko, pea kātaki ʻo angalelei pē ka ke meʻa mai ke fakahoko. Luke Foster, kātaki mai ange, Luke. Luke Foster, kātaki mai. Tau fakatatali ko eni ki he lele fainolo ko ia. ʻA e lele mita 400. Tau fakatatali eni ki he fainolo ko e lele mita 400. Ka ʻi he lolotonga ni, lolotonga fakahoko atu pē ʻi loto malaʻe ngaahi field event. ʻI he lolotonga ni. Tau fakaʻamu pē ke tau ikuna e sipoti ʻaho ko eni. Tō hifo ki vai ko eni fakamokomokoʻi ʻa e ngaahi ʻi he lolotonga ni ia. Kei fiefia pē ke fakamālō ia ʻetau kau sponsor. Nau tokoni mai ko eni ki hono fakapaʻanga ʻetau laivi he houa ni. ʻA ia ko e Ka ne taʻeʻoua e tokoni mai e kau ngaahi pisinisi ko eni, heʻikai lava ke fakamafola ʻetau live sport he ʻaho ni. ʻA ia ko e Rina Siua Māsila, Fetuli ʻAholahi mo e Kamea Freight Services Limited, Toafa Lodge, ko e Ami Seafood Restaurant, A&J Store, Pepe mo Pusiaki Store mo e Rental, Nofomuli Filiai pea mo e Fōtunga Catering and Decoration. ʻI he lolotonga ni, tau fakaongoongo pē ki ha maau mālie mai kau lele fainolo ko eni ʻi he mita ʻe 400. Order now and save. Pepe and Pusiaki Supermarket. Order now and save. Pepe and Pusiaki Restaurant at ʻEua. And for more information, please contact us on our phone number or our Facebook account. Thank you. Restaurant at ʻEua. And for more information, please contact us on our phone number or our Facebook account. Thank you. Welcome to your perfect getaway. Our spacious standard and family rooms are designed to suit your needs, featuring one or two cozy queen-size beds, where comfort meets style. Stay cool with a modern air conditioner and enjoy the convenience of your own fridge, keeping your refreshments just a reach away. The private bathroom is a true highlight, equipped with a hot shower powered by eco-friendly solar panels, giving you warmth and sustainability in one. We believe in clean spaces, and maintaining high standards of cleanliness is really important to us. After a day of adventure, you deserve to unwind and recharge your batteries, surrounded by nature. Experience comfort, freedom, and peace. Right here, waiting for you. Vetekina, fika tolu, Sione Lakalaka. Ui mai ā e 400 mautali. Sione Lakalaka mei Kahana. Kēnani. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Kole atu ki he kau pule fale, teuteu e fainolo mita ʻe 200 he taimi ni. 400. Ko e timi ena Kēnani. Kuo maau mai ia. Mita ʻe 400. Fainolo mita ʻe 400. Kole atu ki Lakufaʻanga, Matalanga, Kaufana, Kēnani, pea mo Kahana. LTS, kātaki teuteu mai homou timi. Lele fainolo mita ʻe 400. Kole atu ki he ngaahi fale ʻoku kiʻi vela, ka kātaki homou ngaahi timi ke fakatoʻotoʻo mai. Ko e timi ena Kēnani, kau pule fale. Kau pule fale, kātaki. Fainolo mita ʻe 400. Ko eni kuo maau mai Kēnani. Kole atu ki Lakufaʻanga, Kahana, Matalanga, Kaufana, fainolo mita ʻe 400 ʻoku fiemaʻu ke kamata. Kahana, Lakufaʻanga, Kaufana, Matalanga. Fiemaʻu ʻa e fānau feʻauhi ʻi he mita ʻe 400. Lane fika 4. ʻO Lavinia. Lane 4, ē? ʻAlu lane 4. Kau pule fale, ko e tau mita ʻe 400. Kēnani, Paea, Paea. Ko e fale Kēnani eni kuo ʻosi maau ia. Mālō LTS. Kahana, Kaufana, Lakufaʻanga pea mo Matalanga. Kole atu homou ngaahi timi. Mālō, mālō Mitolo. Kole atu ki Kahana, Kaufana, Matalanga, Lakufaʻanga, Faʻanga, mou kau fainolo. Mālō muʻa ʻetau maʻu ki he houa ni, ʻamanaki foki eni ke tau hoko atu ʻetau sipoti ki he lele ko eni. Fainolo ni mita ʻe 400. Mita ʻe 400 ia ʻoku fakahoko atu he ʻaho ni. Lele fainolo ni mita ʻe 400. Kamata eni ke tuku mai ngaahi fale ʻenau kau feʻauhi. Fakatauange pē ʻoku tau kei kau fakataha pē mo kimoutolu ʻi he lolotonga ni. Lolotonga ni ʻoku kei lele pē mei loto malaʻe ʻa e high jump. Junior Girls, mita ʻe 400. Mita ʻe 400 ia he taimi ni. Finehe ʻOlie, Lakufaʻanga. Paea Talia Kēnani, Lavinia Laukau Kēnani, Tutanga Suluka Kaufana, Esther Lelenga Kaufana, Maʻata Uele LTS. ʻAlu ki mui. Kaufana, Fakaongoongo atu, ko e feʻauhi ʻe kamata, ʻoku teʻeki ke aʻu mai e kau fakafofonga. Tau kei fakatalitali pē eni e kau fakafofonga. Ko e fakafofonga taimi ni ko Kēnani pē pea mo LTS, kei fakaongoongo atu. Pea kapau ʻoku mou pehē fakaʻilonga mai, kae kamata e feʻauhi. Lakufaʻanga pea mo Kaufana, ʻoku fakaongoongo atu. Fai mo lele ke vave e fānau ko ena. Mou kātaki ʻo ui homou ngaahi timi kau faiako, ngaahi fale. Mita ʻe 400. Fineheʻolie Lakufaʻanga. Paea Talia Kēnani. Lavinia Laukau Kēnani. Tutanga Suluka Kaufana. Esther Lelenga Kaufana. Maata Uele LTS. Ngāue engeenga he ʻoku tali, ʻoku lā. Ko e lolotonga ni foki, tau kei fakatalitali pē ki he kau feʻauhi mei he ngaahi fale, ka tau kamata e mita ʻe 400. Lakufaʻanga, ko homou fakafofonga ʻoku teʻeki ke aʻu mai. Fakaongoongo atu. Lakufaʻanga, ko homou fakafofonga, fainolo mita ʻe 400. Maau. Maau atu eni ʻetau lele ko eni. Tuku atu ē, Pā fala taimi ni, kamata atu e lele ko eni. Taki atu e fakafofonga ko eni mei LTS. Mangamanga hake pē taimi ni ʻa e kau fakafofonga ko ē taimi ni. Mita ʻe 400 eni fānau fefine junior girls. Kei taki atu pē fakafofonga ko ia mei he Taki atu pē fale Kaufana. Kaufana Kēnani. Kaufana eni ia mo Kēnani. Kaufana Kēnani. Kaufana eni ia mo Kēnani. Nau afe mai ki he mita ʻe 100. Kaufana Kēnani. Kaufana mo Kēnani. Nau afe mai eni ki he mita ʻe 100. Kei taki mai pē fofonga Kaufana. Kaufana Kēnani. Kaufana mo Kēnani. Kaufana eni ia ʻoku ne taki mai ʻa Kaufana. Kaufana Kēnani. Kaufana eni ia ki he koula. Kaufana ki he koula. Kaufana. Kaufana Kēnani. LTS. Kole atu ki he kau faiako, kātaki tokanga hake, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku faingataʻaʻia ʻi he leini. Kole atu kau faiako mou kātaki ʻo kiʻi ʻāʻā pē. Naʻa lava ia e lele ko ia. ʻOku ʻi ai e fānau Fainolo ia e mita ʻe 400. Ongosia pē. Fānau fefine junior. Maʻu ia ki Kaufana. Maʻu e fainolo ko ia ki Kaufana. Fainolo mita 400, fānau fefine lotoloto. Lotoloto Intermediate Girls. Tātē eni ʻoku ʻi ai e fakafofonga heni mei LTS. Kaufana Kēnani. LTS ʻe ua, Kaufana ʻe taha, Kēnani, Lakufaʻanga. Kole atu kau pule fale, mou kātaki ʻo kiʻi ʻāʻā mai ke tau feʻauhi. He ʻoku ʻi ai e fānau kuo ʻomi ia kuo ʻosi e feʻauhi. Kole atu, tokangaʻi mai ʻetau fānau ʻoku nau hela ʻi he lele. Fānau fefine lotoloto, ʻoku ʻi ai ʻa Sela Maka, Lakufaʻanga, Mele Kāpani, Kēnani, Cassandra Simi, Kaufana, Maata Tuangalu, LTS, Tonga Vainuku, LTS. Teuela Lasalosi, LTS. On your mark. Teuteu atu kuo maau ia. Fainolo mita 400. Pā e fana, tō atu e taimi ni. Taki atu e kau lele ko eni he fofonga ni mei LTS. Nau afe atu eni taimi ni ki he mita 300. Kei taki pē fano fofonga ko eni mei LTS. LTS. LTS Kaufana. LTS Kaufana. LTS Kaufana. Nau ō atu e taimi ni LTS Kaufana. LTS Kaufana. Mita 200 eni nau afe atu ai. Kaufana ne mavahe atu ia. Afe mai eni ʻa Kaufana ki he mita 100. Kaufana ki he mita 100. Kaufana ki he mita 100. Kaufana ki he mita 100 e taimi ni. Kaufana. Kaufana Lakufaʻanga LTS. Kaufana Lakufaʻanga LTS. Kaufana Lakufaʻanga LTS. Koula maʻa Kaufana. Ko e koula eni maʻa Kaufana. Koula eni ʻe ua maʻa Kaufana ʻi he lele takaitaha. ʻUluaki atu Kaufana. Kaufana, ua atu kia Lakufaʻanga. Tolu atu ki ai LTS. Tolu atu ki ai LTS. Senior Girls. Lotononga ʻe Tui Lakufaʻanga, Hinemoa. Lava ia lele ko ia. Toe ʻave pē koula ko ia ki Lakufaʻanga. Nuku Kēnani. Meleloni Kaufana, Sela Luau Kaufana. Kātoa ia, kau feʻauhi mita ʻe 400 fainolo, Senior Girls. Lava ia e fainolo ko ia. Tau hoko atu eni ki he Senior Girl. ʻOsi ia Intermediate Girl. Senior Girl eni tau hoko atu ki he. Mei he malaʻe niho ni. Ke aʻu mai Hinemoa. Leni ʻuluaki. Fakatokangaʻi lele eni Star Hofangahau ia. Soana ʻoku ʻi hena Hinemoa, kau ʻi he fainolo ko eni. ʻIo, maʻu pē moutolu, hoko atu. Leni ʻuluaki Hofangahau. Fainolo mita ʻe 400. Taki atu e lele ko eni, afe atu e lele ko eni, fānau fefine lahi. Kēnani eni e taimi ni. Kēnani. ʻUluaki mita ʻe 100 kuo taki ʻa Kēnani. Kēnani eni ʻoku mavahe atu ia. Kēnani, mavahe atu ʻa Kēnani he taimi ni. Tulituli hake pē. Kēnani eni ʻoku mavahe atu ia he taimi ni. Kēnani. Kēnani eni ʻoku mavahe atu he taimi ni. Tulituli atu pē mo Kēnani ʻe taha mo Lakufaʻanga. Toe mita ʻe 200 kei taki pē. Nau afe atu eni ki he mita ʻe 200. Fika tolu Lakufaʻanga. Kei taki atu pē ʻa Kēnani. Kēnani, Kēnani Lakufaʻanga. Kēnani, Kēnani Lakufaʻanga. ʻI he lolotonga ni, nau afe mai eni he mita ʻe 100. Hangatonu kei taki pē. Hangatonu eni kei taki pē ʻetau Kēnani. ʻAnau Lōpeti eni ia. Kēnani, Lakufaʻanga, Kēnani. Lakufaʻanga eni ʻoku tuli mai, Kēnani, Lakufaʻanga. Aʻu atu ki he tepi. Kēnani, Kēnani, Lakufaʻanga. Kēnani, Kēnani, Lakufaʻanga. Hanga ia e sipoti. ʻUluaki Kēnani. Fika ua Kēnani. Koula ia maʻa Kēnani. Lakufaʻanga. ʻI he houa ni. Lava ia lele ko ia e fānau fefine. Tau ʻamanaki atu eni ki he fānau tangata. ʻI he fānau tangata, lele mita 400 fainolo. Mei Kahana ʻoku ʻi ai ʻa Feiloaki Kafoa, Lakufaʻanga ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Selui, Kēnani ʻoku ʻi ai ʻa ʻIoane Lavakeiʻaho, Kēnani ai pē ʻoku ʻi ai ʻa Christopher Hau, LTS Middle School ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Toʻa, Kaufana Taufa Kivalu. Kole atu. Tau mamata. Teʻeki ai ke u sio ki he fakafofonga ʻo Kaufana, Taufa Kivalu. Taufa Kivalu. Fika ʻuluaki. Lakufaʻanga ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Selui. Taniela Selui, Lakufaʻanga. Kahana, ʻoku ʻi ai ʻa Feiloaki Kafoa. Fakaongoongo atu ko homou kau feʻauhi ko eni. Lolotonga ni foki lele pē ngaahi feʻauhi loto malaʻe. High jump, ʻa e fānau tangata, pea mo e long jump. Tau hoko atu eni ki he fānau tangata. Taufa Kivalu. Fānau taimi tuʻu atu kau lele ko eni, fānau tangata junior boys. ʻI he lolotonga ni, nau afe atu ia. ʻI he taimi ni Kēnani eni LTS. Kēnani LTS. Kēnani LTS he taimi ni. Kēnani LTS. Kēnani LTS. Mavahe atu e fakafofonga mei Kēnani he taimi ni. Fika ʻuluaki ua pē ʻa Kēnani. Tolu fā mai ʻa Kahana mo LTS. Afe mai e fakafofonga mei Kēnani he taimi ni ki he mita 100. Kēnani ʻi he taimi ni. Afe mai ʻa Kēnani he taimi ni ki he tepi. Kēnani, Kēnani. LTS. LTS. Kahana LTS. LTS. Kēnani. Kēnani. LTS. Lava ia e lele ko ia, ʻave koula ko ē ki Kēnani. ʻAve koula ko ia ki Fale Kēnani. Inter Boys, feʻauhi mei ai ʻa Kaufana, Filimoika Fili. Mei Kaufana ai pē Siosifa Tahifote, Kēnani, Uo ʻIongi. Kēnani, Tuinea Loto Lavakeiʻaho, Matalanga, Sifa Vaomotou. Mei Lakufaʻanga ʻoku ʻi ai ʻa Kōneli Halaifonua. ʻIo, kole atu kia Kōneli Halaifonua ki Kaufana, ʻio, ko eni ʻoku kau mai. Fainolo, mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. Fainolo ʻa Filimoika Fili, Kaufana. Siosifa Tahifote, Kaufana. Uho ʻIongi, Kēnani. Tuinea Lavakeiʻaho, Kēnani. Sifa Vaomotou, Matalanga. Kōneli Halaifonua, Kaufana. Fainolo mita ʻe 400. Fānau tangata lotoloto. Fānau tangata lotoloto, naʻa mana ke tahu atu ki ai. Ko e fainolo ko eni. Paefana taimi. Tuku atu e taimi. Kau lele ko eni, nau kamata Kaufana. Kaufana, Kaufana Matalanga. Kaufana, Kaufana Matalanga. Kaufana Matalanga. Matalanga ne ʻoku fakalaka ki ai, tulituli ʻa Kēnani. Kaufana Matalanga, Matalanga Kaufana. Kaufana Matalanga. Kaufana nai ʻoku taki mai taimi ni. Kaufana Matalanga. Kaufana Kēnani. Kaufana Matalanga. Kaufana Kēnani. Afe mai ki he mita 100. Mita 100. Afe mai ʻa Matalanga ia taki mai lele ko eni. Matalanga Kaufana. Matalanga ne taki mai lele ko eni. Matalanga. Matalanga fakalaka mai. Matalanga. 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 Ke koula. Matalanga. Kaufana. Kaufana. Ko e lava ia lele fānau tangata lotoloto. Matalanga, fika 2 Kaufana. Matalanga. Kaufana, fika 4 Kaufana. ʻI he fānau tangata lalahi, mita ʻe 400 fainolo. Paea Vave mei Kaʻana, Fine Kaumataili Lakufaʻanga, Sifa Mahoni Matalanga, Sione Kei Kēnani, Solomone Kamoto Kahana, Kasipeani ʻEpui Matalanga. Ko e kau fainolo ia, mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi. Senior boys. ʻI he lolotonga ni, fānau tangata lalahi. Ko e tuku e ʻosi pē lele ko eni. ʻA ia ʻoku hū atu pea mo Sione Saipaia, kau ʻi he fainolo ko eni. Mita ʻe 400. Leini ʻuluaki ia Kēnani, leini ua Lakufaʻanga, leini tolu Kahana, leini fā Kahana, leini fakaʻosi Lakufaʻanga. Nama. Tau fakaongo pē eni ke sitata. Kātaki toe vakai ange ka ko e hingoa heni ko Sifa Mahoni. Mei Matalanga. ʻA ia ko e lele ko eni fainolo ʻe mita ʻe 400. Fānau tangata lalahi. Senior boys, Senior boys, lele fainolo mita ʻe 400. Paefana taimi ni tuʻu atu ko e lele ko eni. Taki atu pē fongo Matalanga, Kahana, Lakufaʻanga. Matalanga, Kahana, Lakufaʻanga. Matalanga, Kahana, Lakufaʻanga. Matalanga, Kahana, Kaufana. Matalanga pē eni mo Kahana mo Lakufaʻanga. Matalanga pē eni mo Kahana mo Lakufaʻanga. Nau afe mai eni ki he mita 300. Matalanga, Kahana, Lakufaʻanga. Matalanga eni mo Kahana mo Lakufaʻanga. Nau afe mai eni ki he mita 100. Mita 100 eni. Mita 100. Nau afe mai ʻoku hiki mai Kahana ia. Kahana Matalanga. Ko Matalanga eni pe ko Kahana? Kahana Matalanga. Tahanga Matalanga. Ka ko Kahana. Kahana eni ia ne taki mai ʻe ia. Heilala Tangitangi Matalanga. Heilala Tangitangi ia mei Kahana. Kuna atu e lele ko ia. Lava ia lele fainolo. Mita ʻe 400. Fānau tangata lalahi. Fānau tangata lalahi ia. Lava ia lele fainolo. Loto malaʻe taimi ni, lolotonga lele ai e field event. Ko e long jump. Fānau tangata. Lolotonga e vela e laʻā, ʻoku kei fakaʻamu pē ke fakahoko ʻa e ngaahi lele ko eni ke kakato. Ko e tiko lava ia e lele fainolo ko ia, mita ʻe 400. Ko e sefu eni ki he polokalama. Ko e lava ko eni pea ʻe hoko atu leva ki he kaihoʻatā. Ka ʻi he faingamālie ko eni, fiefia pē ke fakamālō ia ʻa kinautolu ko eni ʻoku nau tokoni mai ke sponsor ʻa ʻetau sipoti he taʻu ko eni. Kia Rina Siua Māsila ʻi ʻAmelika Lahi, ne tokoni mai ke sponsor ʻetau sipoti. Petuli ʻAho Lahi, pea mo e Kamea Freight Services Limited, Toafa Lodge, pea mo e Ami Seafood Restaurant, A Joy Store, ʻAloine Havea. Pehē foki ʻa Pepe mo Pusiaki Store, Marendol. Hoko pē ki ai ko Nofo Muli Filiai, pea mo ʻene kautaha ko ia ko e Fōtunga Catering. Ko e tiko lava ia e konga ʻuluaki e sipoti ki he pongipongi. ʻA ia ko e lolotonga ni, ʻe fakahoko ai e kaihoʻatā ia. Ka ʻoku tau kei fakaʻosiʻosi eni ʻa e field event ko eni. Hiki mai ki ʻa e field event ko eni, mo tau talitali ai pē. Ko e tiko e lava ia e konga ʻuluaki ko ia ʻa e sipoti ki he pongipongi ni, ʻa ia te tau toki foki mai leva he konga hono ua ʻo ke fakahoko atu ʻa e konga fakaʻosi e sipoti ʻaho ni, pea mo foaki e ngaahi pale. Ka te tau kiʻi break ai, tāmateʻi ʻetau laivi. Mou fakaongoongo mai pē ki he hili ko ia e kaihoʻatā, te mau toe kamata ʻa e laivi ai ke fakaʻosi ʻa e feʻauhi sipoti ʻaho ko eni. Fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha pē mo kimoutolu ʻi he lolotonga ni. Mau kei fakamālō ia fakaʻosi ai pē ʻa kinautolu naʻa nau tokoni mai ki hono sponsor ʻa ʻetau laivi ko ʻetau sipoti eni. Kia Rina Siua Māsila, Petuli ʻAho Lahi, mo e Kamea Freight Services, Toafa Lodge, Ami Seafood Restaurant, AJ Store ko ia ʻAloine, pea pehē foki kia Pepe mo Pusiaki Store mo Rental. Nofo Muli Filiai, pea mo e Fōtunga Catering and Decoration. Ka te mau ngata hē, ka te tau toki hoko atu he konga ua.